Rapaz, Nelson li na más un gameplay di Dark Souls 3 e des vez nu sen enfrenta Vigilantes do Abismo, mano. E insenda un corrida extremo, gosi li pamó si non sta fudido. Chamei só pa canto li. Um di kes boss fight ki más gosta di Dark Souls, mas N ka juga-l com certeza, ta ben morre pa caramba gosi li. Tá bom. Esse tem um estilo de Bloodborne, eu. E lá vamos nós. De Abyss Watcher. Puta que não teve nem quanto, cara. Aquele outro ganho. Sei, sei, sei. Ok. Segunda fase, eu. Um bem direito agora na primeira. Será que ainda consigo passar ali primeira? Segunda é mais difícil. Começa a ser lume para todo lado. Que louco. The Abe's Watcher. Xingreta. Ah, água bem, vai. Vai. Esqueci o que eu vou fazer. El sta di ladu. Desespera. Ka bu dizespera. Cura. Ah, não, para que para tudo, bro. E ponto. The Abyss Watcher de primeira, bro. Sem me gravar, mas foi de primeira. E tchau. Os Lordes do Abismo se fuderam. Adiós. Deixa gosto, é isso. Fui!